Didok natuatua, ndang tartuhuk sahalak pardingdingan. Di siala ni i, hirim do rohanami di hamuna saluhutna ontangannami. Nang songon i huria HKBP Maranatha. Di haradeon ni rohamu, di na naeng manjalo pangurupion hami tu hamuna. Nuaeng pe, asa mangarade ma hamu, tarlumobi di hamu amang pande musiknami. Naeng goraonnami, jouonnami ma saluhut angka na marholong ni roha di hami, di na laho manjalo pangurupion hami. Hamu ma amang, gondang Sitogu na Hundul i. Anakkon ni hurianta i, si Sandro, nunga be manjalo pasupasu pardongansaripeon i sian Tuhanta marhite naposona. Tangkas do diida hamu amang, inang, torop ni na ro, na marsihaholongan hita marhite hurianta i. Alai andorang so marsijalangan hita, andorang so hujalang hami hamu, hulehon hami jo saotik hata sipaingot poda tu ianakkonta on naung manjalo pasupasu pardongansaripeon i. Ia, buat Sandro, buat inang, boru Gultom. Pertama-tama, selamat berbahagia buat kalian berdua. Nangkaningan, tahu bahasa Batak ya, Sandro ya? Nangkaningan tung mansai uli do hata ni Tuhanta na gabe jamita di gareja tu hamu na dua. Di Kolosse 3 ayat 15 i. Intina na boi hupasahat hami, Sandro, ndang boi hamu marbada leleng, ingkon mardame do hamu tongtong. Ingkon hatop mardame, molo pe adong angka persoalan di bagasan rumah tangga, ya. Walaupun ada rintangan, apapun itu, jangan sampai matahari terbenam, nga ingkon mardame hamu. Antong songon dia ma asa mian dame ni Tuhan i di tonga-tonga ni rumah tanggamuna annon, ingkon rajin ma hamu marsaor rap dohot i angka parsaoran rap dohot Tuhan i. Asa mian dame ni Kristus i di tonga-tonga ni parrumatanggaonmuna. Songon i ma dohononnami, ba songon pandohan ni na matua ma tutu dohononnami. Sasintongna nga naeng singkop be nian nangkining. Ia. Parjolo ma hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, siala denggan ulaon i mardalan. Na parjolo dohononnami amang inang keluarga Purba boru Sihombing, dongannami lansia, selamat marparumaen ma di hamu. Semoga ke depannya parumaen on gabe donganmuna ma on sahat tu na saur matua. Molo adong dope di ginjang i tung i ma nian. Jadi untuk kalian berdua bang ya, selamat menempuh hidup baru. Ingatlah apa khotbah amang pendeta tadi, peganglah itu kemanapun kalian berdua pergi, melangkah. Biarlah Tuhan yang mendahului segala rencanamu ya mang ya. Jadilah keluarga yang takut akan Tuhan. I nama ra dohononnami sian mewakili ina dainang, sekaligus ma ra inang i mewakili lansia. On dope pertama hita marpesta. Molo pe ndang, tidak apalah inang, nggak apa-apalah. Naung sahat ma i. Mauliate ma. Ia, asa huuduti hami nang, ndang i. Dohononnami ma songon pandohan ni na matua tu hamu pengantin. Tubuan laklak ma inna tong tubu singkoru di dolok ni Purbatua. Iya. Asi ma roha ni Tuhan, tubuan anak ma hamu ito, tubuan boru. Sahat tu na saur matua. Emma tutu. Pinantikhon husur ma tong di topi ni tapian. Aha pe tutu diulahon hamu, disangkapi rohamuna. Asi ma roha ni Tuhan, tongtong ma angka dalan ni parsaulian. Sahat ma solu, sahat ma di bontean ni Tigaras, di parbincar ni mata ni ari. Dungkon sian ari sadari on, las ni rohamuna on. Sahat ma tong hamu leleng mangolu, gabe jala horas-horas tongtong. Di tingki on, jalangonnami ma hamu inang, amang Purba. Adong do sian tonga-tonga ni huria, sian parhalado, sian wijk. Tung songon dia pe on, jalang-jalangnami annon, tumpaknami, uli las ma rohamuna. Adong pandohan ni na matua tong na mandok, otik sipir ni tondi, godang sibutongbutong. Lapatanna, tung songon dia pe na hupasahat hami, di bagasan las ni roha ma hamu manjalosa. Asa sititi ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon dia pe na boi hupasahat hami, hujalahon hami annon, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma amang pande nami. Gabe amang, gabe.